Uburundi n'umurima rusangi. Oba wifuza kumenya ico abarundi bayaga ku bijanye n'ubuzima bw'igihugu, haba mu butunzi, mu mibano, be na politike. kurikirana ikiganiro Umurima rusangi ku misi yose ya gatatu igihe c'isaha 2 z'ijoro. wezi 3 akaburungu remesha akaburungu net. Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. wezi 3 akaburungu itorero akaburungu org. Turi ku musi wa gatatu igenekerezo ry'umunani ntwarante umwaka w'2023 ndabahaye ikaze muri kino kiganiro cacu Uburundi umurima rusangi. Ni kiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa na Remesha Magazine, nayo jewe ndakibashikiriza nk'abandi Frank Espoir Ndizeye. Muriko murumviriza ni Remesha Magazine. Nambakarire mwana wa mama, nambakarire shiye mu mateke, nambakarire nkumburi bundi, nambakarire mwana wa mama. Uno munsi tugiye kugaruka ku mico kama. Hari ibikorwa bimwe vy'ugwaruka ari byo gushima, bamwe baragerageza gutanga ubutumwa buhimiriza gukunda igihugu, gusenyera ku mugozi umwe, kunywanisha abarundi babicishije haba mu vyese, mu ndirimbo eka no mutundi tugenegene. Uno munsi tukaba tugiye kwakira muri kino kiganiro umushinga ntahe Kiki Daniel Ngendakumana amaze iminsi adukoma ishwashwa abicishije mu mpano yiwe y'ivyese bivanze n'indirimbo. Ndabaramukije neza mushinga ntahe Daniel Ngendakumana, ndabaha n'ikaze muri kino kiganiro. Mwaramutse neza Frank, murakoze kuduha ikaze muri kino kiganiro. Daniel, tumaze iminsi tubona ibikorwa vyawe, twovuga ko ari nk'urugendo woba watanguye mu mico kama. Wo twiganira uko watanguye ugo rugendo naho ugeze ubu? Jewe aho ubona rero natanguye kwandika ivyese kuva kera. Ndibuka ko nanavyize tukiri mu mashuri yisumbuye, mu gice ca mbere c'amashuri yisumbuye twari dufise umugwi wiga ibijanye n'ivyese, ico twita krebe y'abakora amapoeme. Ego nagiye gusa n'ubivamwo maze kuja mu gice ca kabiri c'amashuri yisumbuye, kubera ko naciye ndungikwa kwiga mu gisata c'ubuvuzi. Sinasubiye kubironkera umwanya ukwiye, kandi nabona kumenga turanahushanye, kuko ubwa mbere nibaza nipfuza kwiga mu gisata kijanye n'indome za none, bimwe bita lettre moderne. Maze kurungikwa kwiga rero mu bijanye n'ubuvuzi, naca numva umenga ibijanye n'amaliteratire biransize, si ivyanje. Umva naca mfata umwanya munini wo kwiga no kwihatira kumenya ibijanye n'umwuga mushasha ngiye kwigamo. Ariko naho biri uko narabibandanije, naho nabikora nk'ibitari by'umwuga, bimwe bita professionnel. Naza ndandika udupoeme duto tumwe nadukora nko mu nzira yo gutaka no kunezereza umukunzi wanje, canke n'utundi dusanzwe ndakora nkashira ku mbuga nsanze nkoresha nka Facebook no ku ma stati. Mu nyuma rero maze guheza amashuri ya kaminuza, naciye mbona ko nshobora kuronka umwanya w'inyuma y'akazi nkandika bike. Rero muri no misi natanguye kubishira habona byese byanje, kuko abarundi no bayamaze ngo mbigire gito canje icundi cumvireho. Ubutumwa canke ivyifuzo vyiza nshobora kuba nipfuriza nk'umwana wanje nk'uwundi canke uwundi muntu
ndumva ko n'umwana wa murundi vyomufasha nuko rero natanguye ibikorwa byo kuvuga ivyese. Mu bikorwa vyawe niki woba ushira imbere Daniel, ivyimviro nyamukuru utanga nico ugamije gushikako? Jewe mu vyese vyanje higanjemwo ubutumwa butatu. Hari ubutumwa bushimikiye cyane ku rurimi rw'ikirundi, hakaba ubutumwa bushimikiye ku mico n'imigenzo vyaho hambere, hakaba n'ubundi butumwa ndabisha kurunganwe rwa kino gihe. Kuva maze kumenya ko kera Uburundi bukira Uburundi bwarangwamwo amahoro n'umwumvikano, nkabona ko injyane zadutse ziturutse kuri bakavamahanga, nkanabona ko ico bashize imbere kugira ngo binjire mu Barundi neza bihutiye kubanza gutitura imico n'akaranga k'Abarundi, bakaduhindurira uko twasenga, bakaduhindurira ubucuti twari dufitaniye hagati yacu nk'Abarundi, n'ubucuti Abarundi bagirana n'umwami, bakaducanishamwo ku buryo tutacumva ko turi bene mugabo umwe. Nasanze ubutumwa nk'ubwo atari ubwo kwigumizamwo, kuko hari ico bwofasha kumbura abantu babwumvise. Ikindi nabonye nuko muri kino gihe Abarundi basanzaye, bamwe kumvo z'intambara, hari abahunze mu bihe bitandukanye n'ubu batarashobora guhunguka, hari abahunze kumvo z'umutekano muke, hari n'abandi kumvo z'ubukene n'ubuzima buzimvye mu gihugu. Murazi ko Uburundi bwacu buharurwa mu bihugu vya mbere bikenye ku isi. Hari n'abandi kumvo zitandukanye, murazi ko nk'igihe c'ubukoroni hari ibice by'Uburundi byajanye n'Abarundi bari babubamwo, bikitirirwa ku bindi bihugu. Hari nk'icometswe kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ico gihe yari Zaire. Hakaba n'igice kinini bita Bugufi cometswe kuri Tanzania, catwaye hagiye n'abantu batari bake kandi bose bari Abarundi. N'ubu nibaza ko ari Abarundi. Hari n'abandi nk'ubunye babarizwa mu makambi y'impunzi hirya no hino, amakambi yo mu bihugu duhana imbibe za Tanzania, za Uganda, u Rwanda, Kongo, Kenya. Hari Abarundi bagiye gupagasa muri za Zambia, za Mozambique, hari abagiye mu bihugu vya Buraya, vya Amerika, za Australia, no mu bindi bice bitandukanye ku isi. Aho rero haba hariho inzira nyinshi zo kwibagira ururimi rw'ikirundi, na cane cane ku bana twibarukira mu mahanga. Nabo rero ubutumwa bwa kabiri ndaburabisha ko nkabibutsa ururimi rw'ikirundi, nkabibutsa amajambo amwe namwe yakoreshwa. Nkibaza ko umuntu akurikiranye mu vyese vyanje, ari nk'umwana arashobora kubaza nk'umuvyeyi canke uwundi muntu amwegereye ati mbega dawe, mbega mawe, mbega senge, mbega nyogokuru, iri jambo risigura iki? Barikoresheje baba bashatse kuvuga iki? Ubutumwa rero bugira gatatu nibwo ntumbereza kugwaruka rw'ubu, nkabwibutsa ko rukwiye gukanura rugaca ubwenge, kuko uwo munsi n'ejo hazoza nahacu tuhategura nk'uko birakenewe ko tuhategura nk'uko tuhipfuza. Ntitugere rero ngo turyame umukondora zosi, ubwa nyaburunga buraturaba. Abana bacu, abazobokomokako, abuzukuru babo, abuzukuruza, bose baduhanze amaso. Ico tubona nk'ikibazo c'uno musi nitwacirengagiza, ntitukironderere inyishu, urubanza tuzoba tugwiciriye. Kuravye
abandi barutse mu bihe bitandukanye bagiye baragira uko bifashe, nka Rwagasore n'urungano rwiwe baraturondera intayo kuyikukira nk'abarundi, baragerageza no kutugarukanira ubumwe kugira ngo tujye mu bikorwa turonka amajambere. Barifuza ko abarundi dusubira kuba abarundi nyene bukuri, kandi twiyumva mu Burundi bwacu. Naho ivyo bitaramye ariko turafise ibimenyetso tubibukira ko hari ico bakoze n'ico bamariye urungano rwabo. Mu nyuma turabona abandi batanguye amapolitike igihe hari hasubiriye politike yo gucanishamwo abantu. Turabona ko hari abatari bake bafashe iya mbere mu rungano rwabo mu bibazo byari bihari, na cyane cyane bifatiye ku moko, bifatiye ku migambwe, barashinga imigambwe itari mike. Ubwo rero ubu turafise iyindi generation ya politiki yatanguye mu myaka za 80, 90, 2000 kugeza no munsi. Abo bantu ivyumviro by'ico gihe baracabikoresha. Ubu rero navuga nti naho ubutumwa ugwaruka bw'uko nago hageze ko bivanye n'ibihe turimwo, bivanye n'ibyo babona, bivanye n'ibyo tugezemwo, n'igihe isi igezemwo, ugwaruka rero bw'ubu mu gutegura ejo hazoza rurakwiye gufata umwanya rukiyumvira, rukaraba ibibazo bihari, ibibazo bihanze Uburundi na cyane cyane n'isi muri rusangi, hanyuma bagategura ejo hazoza, bagategura ivyiyumviro bishobora kugenderwa ko bijanye n'igihe turimo, kuko hariho ivyiyumviro biba byarashaje bitaba bikijanye n'igihe tugezemwo. Naho rero ni wowe wundi mugwi rero mpa ubutumwa mu byese byanje no mu bintu byose nandika. Uzoba nguke nk'akabangara warubangara mwananje, mwananje, mwananje. Uzoshituriza rugoganya, uzokuye izandarubogoye mu rugogero rwa ruhongore. Uzoba nguke nk'akabangara warubangara. Turavye uno munsi, mbega mubona imico kama yoba igifise akamaro ku gihugu ugereranije naho hambere? Ego cyane, imico kama irafise akamaro kanini, kuko baramaze ngo ubutayakaranga abatayibanga. Aho hantu abariko barakurikirana kino kiganiro bahageme ibango. Ni hamwe nyene bavuga ko imanga itamarira Imana, nayo bundi akahise atarakakera ifuni yabagara imirima yarakoreshejwe guhamba abarundi sinzi. Aya makuba rero yakubiye bene Burundi, nta uyobewe aho yavuye. Rero ko tubizi tukamenya n'ikigwanisho kava amahanga camufashije kutunyengeterezamwo umugera w'amacakubiri, ni gute tutonagura ibyaduhuza nk'abarundi tugasubira kwibona nk'Uburundi bwacu, tugasubira gukora no kubona Uburundi buhire, nk'uko n'ururimbo ruhagize igihugu cacu rubitwibutsa. Ka karangamutima k'abarundi baho hambere, bwa bupfasoni, bwa bushinga ntahe, ubuntu, ijambo, ibanga, n'izindi valere zitari nke turacabikeneye. Za ntambo ziranga intara zose, ka Kanyarusizi, wa Mutsibo, wa Mudeyo, wa Gwedengwe, wa Muyebe, za Ntore na za zindi zose nizo ntibuka turacazikeneye.
ko zari zirimo ubutumwa bukomeye, kandi nibaza ko ubu hariho abakivyibuka, hariho abakibikora ariko bikeneye gutezwa imbere. Iyandere yo kuziko twahora twigishwa, bya bisokozo twateramirako, ya migani abavyeyi baducira, bya bitito na bya bifuruguto byaduteramisha turindiye ko inkono isha, twatubyajuro na ya myibutsa na za kirazira. Uribuka batubwira ngo kirazira kwica umuserebanyi, kirazira gukora iki, kirazira gukora iki. Hari ibintu byinshi byazira gukora, ariko ubunye byabaye umenga nk'ibyemewe, abantu ntibakigira icyo bibanga. Ibyo byose rero turacabikeneye, turakeneye kubihereza abana bacu kugira nabazobihe abuzukuru bacu, abazobihe abuzukuruza bacu, kugira tugarukane bwa bumwe, kugira ngo dusubire kugira wa mwumvikano, hasubire kuboneka kwa gufatana mu nda, kwa gushigikirana, bimwe byamye biranga bo hambere, kugira ngo natwe tuboneho reho gukorera hamwe, duhindike ibiri, dusiture umushike, tuvumbure ikivi, twibone iterambere rirama, abandi dusubire kuronka amata n'ubuki twambuwe na bansumirinda. Mukanya isase ntiyarinze guteba mu korosi, mu mihingo yo hirya n'ino twaguye mu gahundwe, urabaza baraho ntibamenyerwa baravuma. Uracariho mwananje, uracariho. Ego Daniel, none mbega ivyo bikorwa batanguje birakorohera ko ubihuza n'akazi ka misi yose ku buryo atagitwara umwanya w'ikindi? Oya, nta kibangamira ikindi na kimwe, kimwe cyose gikora mwanya wacu, nko kwandika ivyese. Iyo wandika ibintu wiyumvamo, iyo wandika ibintu byawe biri mu marangamutima yawe, iyo usigura ibintu wumva, bitwara umwanya muto, usanga bitakuvuna cyane. Hanyuma akazi nako ndagakora, n'akazi nkunda, ni umwuga wanje, ni umwuga niyumvamo, ni umwuga kandi nzi yuko umfasha, ugafasha na cyane cyane ikiremwa muntu, nkaba ariko kazi kamfasha, kantungiye umuryango. Urumva ntaco noheba ngo nkore ikindi, byose ndagerageza kubironkera umwanya. Ivyese ndabijamwo mu mwanya mba navuye ku kazi canke naruhutse. Ego na cyane cyane ko rimwe na rimwe bitanga akanya ko kuruhurira umutwe. Biraryoshe cyane iyo wakoze akazi ukananirwa, ukaruhukira mu bijyanye n'akaranga, ukaruhukira mu bijyanye no kwandika ivyese, kuvuga ivyese. Urumva ko ata kintu gishobora kubangamira ikindi, ntibishobora kumbuza gukora akazi kanje neza, kandi n'akazi nkora ntigashobora kuba kumbangamira ngo kambuze gukora umwuga wo gukora, kwandika no kuvuga ivyese. Itorero Burundi. Muriko murakurikirana Remesha Magazine. So good, I got you. Hamwe ibikorwa byawe byokomera bikagera kure, ugwaruka n'abandi bakavyakira nkama. Nirihe shusho y'u Burundi ubona mu myaka iri imbere? Mu myaka jewe iri imbere ndahabona Burundi bwiza, ndabona ishusho y'u Burundi butekanye, bushajije, imisozi berewe, ibiyaga bitekanye, Burundi butagiramwo Uburundi butagiramwo umujyano, Uburundi bubereye ijisho. Kandi ibyo byose birashoboka kuko hamwe abarundi muri rusangi, by'umwihariko ugwaruka, twotahura twese ko ibyo twabeshwe bikaducurika ubwenge bwacu, kugira ngo abaducuritse canke
abipfuje kunyagwa Uburundi n'abarundi ngo baronke akanya ko kwiyimbira ubutare, baronke akanya ko kwirira umwimbu w'ibyavuye mu maboko y'abarundi, bazana amagiza n'amasoro. Ibyo byose rero byatwononye, hamwe twofata umwanya tukavyiyambura, hanyuma akaranga batwambitse kaduteranya, akaranga kaducamwo imigwi, akaranga kadutera kwinubana no gukumirana, tukagatana n'akagazuzo, tukabona ko dusangiye akaranga keza kandi umurundi, tugafatana amaboko, twiyumvanamwo, dukundana, tunezerewe, tukivunira hamwe umwansi. Umwansi yaduteye akatuboha mu bwenge, akatubohera ubwonko, akatwuzuzamwo ikibi kugira ngo atunyage, akadutwarira ibyacu n'abacu. Uwo mwansi turashobora kumwivunira hamwe tukamutuza, hanyuma natwe dusigaye tugakorana umwete, dufise intumbero imwe, tubona hamwe, tubona Uburundi bwiza twifuza kandi tunezerewe twese, tukabukorera n'umwete mwinshi, tukabuteza imbere. Nta nkeka ko amakungu yose dutamarira, hanyuma na ca cifuzo cyo gushinga icumu mu mashinga tukabishikako ata nkomanzi. Habuze iki none ibikorwa bifise akanovera mu nyandiko nk'ivyo nawe ushikiriza byongere kongerekana hirya no hino, imico kama isubira ibemwe mu nkingi z'umubano mwiza nkaho hambere? Ikibazo muri kino gihe ni politike yo gushigikira imico kama, politike yo kunywanisha abarundi, politike yo guteza imbere akaranga, kuko imisi yose iyo hari abarongozi bashira imbere amaronko, iyo hari abarongozi bamana ntaryo baha umwanya ibivangura abarundi, bakama biyumvira ukuntu boguma ku butegetsi ntibabuveko, kugira ngo amaronko ahari canke amatungo y'igihugu bagume bayajandajandamwo. Ico gihe hose hama intureka zo kurondeza uburyo bw'ingene ubwo butegetsi bwigungirako n'amatungo y'igihugu. Nta mwanya bashobora kuronka wo guteza imbere igisata c'imico n'akaranga. Aha rero no kuvuga ko igisabwa nuko abategetsi bahinduka, abategetsi bagahinduka, bakaba umuco umurikira abarundi, bagashira inguvu mu gushikira abakora uwo mwuga, kuko barahari, ndazi ko bahari kandi benshi. Turaza abaririmbyi, turaza abacuraranzi, turaza abakina ibikino bitandukanye, turaza abantu berekana ibintu bitari bike, bavuza ingoma n'ibindi, ni benshi cyane. Ikindi kibazo rero kihari ni ubukene bwugarije abarundi. Biragoye ko umurundi afata umwanya ukwiye wo gukora ibikorwa byo guteza imbere imico n'akaranga k'Uburundi mu gihe bidashobora kumutunga. Aca yitwararika gukora kandi kazi, bigatuma abiyumvira ku mico n'akaranga baba bake. Iyo rero bamaze kuba bake, ababikora mu ntumbero yo guca ingero canke yo kuronka ibyo bashobora gufungura ibibabeshaho, usanga babikora batabishizemwo ubunyamwuga. Ugaca usanga n'ibyo bashize ahabona, ibyo baturirimbiye, ibyo badutambiye, ibyo batweretse, usanga bitagira akanovera kenshi, cyangwa ugasanga bidahuye neza na ya mico n'akaranga by'Uburundi bwite. Niho rero usanga bavangavanga. Urabona ko kugira ngo baronke ibintu biryohera abantu, usanga byinshi bashizemwo ibititura imico n'akaranga. Abandi ugasanga n'ururimi ni bake bagishobora gutegura indirimbo canke ikindi kintu ngo bagikore mu rurimi kavukire,
kivanze n'izindi ndimi. Aho rero naho imico n'akaranga bititukira. Ibyo byose rero birasaba ko haba politike zibiteza imbere zibishigikira. Birasaba ko abatwara igihugu canke abatekanya kuzotwara igihugu bashiramo imigambi myinshi kandi myiza ishigikira igateza imbere imico n'akaranga na cyane cyane tutibagiye n'ururimi rw'ikirundi. Izo politike zotegurwa no mu mashure bikigwa no mu mashure bigashirwamo inguvu, hama no mu bindi bikorwa navyo bikaba birimwo ubusesanguzi bukomeye bushobora gutuma imico n'akaranga bidatituka canke bidafatwa nabi mu Barundi no mu Burundi. Mushinga ntaye kiki Daniel, mu gusozera twitege iki kuri Daniel ejo n'ejo bundi? Jewe nk'umunyakaranga, nk'umuntu ategura akanavuga ibyese, ico mwonyitegako nuko ndi umuntu nahagurutse, naramaze kumenya ico ndi, naramaze kubona n'ico nshoboye. Ico rero nshoboye naragihagurukiye ngiye kugikora, sinzosubira kwicara. Jese maze kwandika ni byinshi nzobashikiriza, n'ibindi nzoguma ndavyandika. Ndibaza ko buke maze kuronka ubuhinga n'ubumenyi bishobora kumfasha kwandika no guhinyanyura ibyese bikoze neza, bishobora kuryohera ugutwi kandi bishobora kuba birimo n'impanuro zikwiye zishobora gufasha abakurikiranye, abateze amatwi ibyese mba natanze. Rero ni murambigwe maze gusohora 9, muri ibyo 9 murashobora kubisanga kuri chaîne ya YouTube, ku murongo ngurukana bumenyi kuri YouTube, wandika Kirundo Daniel, ni Umurundi akora ibyo bita mu gifaransa yitwa poeme na slam. Wanditse Kirundo Daniel ukarondera uca ubibona ibyo amaze gushirako. Ntiwimwibagire rero no gukora ibyo bita subscribe mu Congereza canke s'abonner mu gifaransa. Wumvirize ibyo nashizeko, umaze kuvyumviriza niwumva bikuryoheye urashobora kubisangiza n'abandi, partage, ukagenda ugize na jeme. Mufyonde kwikajya gakengeri rero muza kubona kuri chaîne yanje ya YouTube. Murakoze. Ndabashimiye kubona mwitabiriye ubutumire bwacu, nizere ko no hanyuma muzotwitaba nitwabajya kara. Murakoze kandi nimwasubira kuntumira naho nyine nzobitaba. Muze muhorana umutima gutanga ijambo, muze muri habandi, na jewe ninasura gushikirwa muze muri nyongere. Murakoze. Iyi muri ko murumviriza ni Remesha Magazine. Territoriale. Le Burundi constitue déjà une entité juridique. Souvenons-nous d'une communauté de mémoire. Souvenons-nous d'une communauté. Ndabashimiye mwese mwariko muradukurikirana. Ndabibutsa ko bino biganiro mu bisanga kuri West3 akaburungu itorero akaburungu org, hamwe no ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye z'itorero Burundi. Mufise ico muterera mwotwandikira kuri WhatsApp yacu akamenyetso ko guteranya 358 46 89 67 69 Ndashimiye umugwi w'itorero Burundi wadufashije kubategurira kino kiganiro. Yves yadufashije mu buhinga bw'ivyuma, arakenuye. Frank Espoir Ndizeye nariko ndakibashikiriza, ndabikebanuye naho butaha. Uburundi n'umurima rusangi. Oba wifuza kumenya ico abarundi bayaga ku bijanye n'ubuzima bw'igihugu, haba mu butunzi, mu mibano, be na politike. Kurikirana ikiganiro umurima rusangi ku misi yose ya gatatu igihe cy'isaha 2 z'ijoro. Wezi 3 akaburungu Remesha akaburungu